ווייל שבת איז אזא גרויסע זאך צו זיין, צו זיין א יום מנוחה ושמחה, מנוחה ושמחה אוי להגיד מרצון פון אייבערשטן אידך, זאל זיך פרייען מיטן אייבערשטן, זאל זיך פרייען מיט די שבת קודש, מיט די סעודת שבת. איז פארלייגט זיך בעל דבר דירעקט, זאל זיין אנגעצויגן, זיין מחלוקת, שלום בית פראבלעמען, די גמרא פארציילט אז ס'איז געווען א קאפל, א שטוב ווי מ'האט זיך געקריגט יעדן פרייטאג נאכמיטאג און אזעלכע קולות, ביז ר' מאיר איז אריינגעגאנגען איינמאל, האט זיך אריינגעזעצט דארט, איך קען אריינקומען עסן טועמיה וכדומה, האט זיך אריינגעזעצט ר' מאיר, ר' מאיר בן תנא ר' מאיר, פאר ר' מאיר פאסט נישט זיך צו קריגן, האט מען זיך איינגעהאלטן, ער האט זיך איינגעהאלטן, זי האט זיך איינגעהאלטן, עס איז געווען שלום ושלווה. האט ר' מאיר געהערט א בת קול, מען האט געהערט, ר' מאיר האט געהערט א בת קול, נישט א בת קול, להבדיל, א קול פונעם שטן, ווי די שטן זאגט, וויי איז מיר, ר' מאיר האט מיך פארטריבן פון דעם שטוב, דארט וואו מען קריגט זיך, דארט וואו ס'איז אנגעצויגנקייט, דארט וואו ס'איז עצבות, ס'האט מחלוקת דארט איז די שטן. און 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 אז מען פארטרייבט די מחלוקת, פארטרייבט מען די שטן, ברענגט מען אריין די שכינה. א גוט אמאל פון א פון א איד האט אמאל גערעדט פון שלום בית, א רעדנער, דער איד האט אמאל א אינגערמאן א העלד אויף העלפן אים, וויל העלפן אין שטוב, ער דארף פעמפערן א קינדער, ער דאס, און ער מאכט זיך א חשבון, שבת צופרי איך וואלט געקענט לערנען תפארת שלמה ביי מים חיים, איך זיץ און איך פעמפער דא קינדער, און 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 זאל ער וויסן, און וואס האט בצלאל געטון ווען ער האט געבויט דעם משכן? דער פסוק איז מאריך אין די אלע סדרות, ויקהל פקודי בצלאל לחשוב מחשבות בחכמה ובבינה ובדעת, ער האט געהאקט מיט האמערס, ער האט געבויט, ער האט געבויט א משכן להשראת השכינה, ער האט געבויט א מקום להשראת השכינה. טוסט א שלום בית, בויסטו א מקום להשראת השכינה, איש ואשה זכו שכינה שרויה ביניהם. ממילא וואס איז, יא, ווי האט בצלאל אויסגעזען מיט די tools, מיט די האמער, מיט די דאס, מיט די יענץ, מיט די. מיט די sander, מיט ווי זעט אויס שטאנען מיט אזוי ווי א לאנג, ווי זעט אויס ווי זעט אויס געווען גשמיות'דיג איז ער אויסגעזען ווי זאגט זעט אויס ווי איינער א handyman שטייט אין למעשה האט ער געבויט א מקום להשראת השכינה די פסוק הערט נישט אויף צו רעדן דערפון וויפיל חכמה בינה ודעת ער האט געדארפט האבן פאר דעם ער האט מיר ער האט געמאכט א מקום להשראת השכינה יעדע זאך אז מען טוט עס לשם שמים ר' אביגדור מילער רעדט אזויפיל דערפון טראכט לייג צו אביסל מחשבה די זעלבע זאך איז מיט יעדע זאך, מאמעס מיט קינדער, מען געבט זיך אפ, מען פאריאגט, פארפלאגט, טראכט זיך פון דעם, רבונו של עולם מגדל דיינע קינדערלעך, מגדל קינדער פארן אייבערשטן, אבער דא א גיליון בטחון, אויף ענגליש הייסט עס בטחון weekly, מען קען עס הערן אויף ווייטער קען זעהן מלא אמונה, מלא בטחון, מלא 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 שמחה, מלא חיות, מלא געלעבט מיטן אייבערשטן, אן קיין שום דאגות, זיי האבן געזעהן ניסים, און רבי יודא מאנדל אליינס איז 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 האלט אין איין זאגן, האלט אין איין רעדן פון דעם, סיי עלטערע אידן לעקעך ווייס איך ווער, ס'איז א מלמד פון קינדער, און האלט אין איין דערציילן אז ווען א מענטש האט בטחון, ער לעבט מיטן אייבערשטן האט ער זיך נישט וואס צו דאגה'נען, און think positive, טראכט positive, וועט זיין גוט, טראכט גוט וועט זיין גוט, דאס איז א ווארט פון צמח צדק.